Асхыс аймааның чуртазында пу кӱн уғаа танығлығ полды. Орындағы полиция туразында килкім тыхтағ тоғыстары соонаң чонға хазна услугаларын пирҷең пӧлік азыл парды. Амды аның тоғынҷылары ырах-чағын ааллардаң килген кізілерні аллығ, чарых паза чылығ залда удурлап турарлар. Мының алнында миграция службазы улуғ нимес ле турада орныххан. Пылтыр орындағы пастыхтар республиканың істіндегі киректер министерствозының полызиинаң аны пасха орынзар кӧзірер оңдай тапханнар. Амды ол аалҷыларны удурлапча. Мында ӱс кӧзенек тоғынча. Оларда читі аймах хазна услугазы пирілче. Ол санда паспорт алып аларға алай ба тузы чит килзе, аны нағаа алыстырып аларға чарир. Пасха хазналарзар чорыхха сығарға хынчатханнар ідӧк пеер айланчалар. Прай данныйлар пір компьютерде. Мының алнындағы чіли запростар, анда прай чох хадарбинчазың, табырах прай нимені можно идібізерге. Хости пӧлікте транспортнаң палғалыстығ сурығларны пӧгіп аларға чарир. Мында машина санға турғызылча паза регистрациядаң суурылча. Сынап транспорттың пӱтізіне алызығлар кирілген полза, удаа наа двигатель турғызылча, ідӧк пеер айланарға чарир. Мының алнында тізең, пу сурығ хоостыра Ағбанзар парарға килісчең. Машиналығ чӧрерге чарадығ пирілчеткен пічікті мындох алып аларға оңдай пар. Пістің тоже регламентнің хоостыра выдача водительской піс 1 час. Раньше ӱр полҷаң, ам 1 час где-то, если мағат база тоғынза, пістің обычно тоже зависит интернеттең, хайди база. База мағат тоғынза, 15-7 минут выдача водительского удостоверения. Сразу мында фотографировать полчабыс. И мындох сразу, улуғ кӱнде сразу водительский выдаём. Амды хазна услугалары пирілчеткен орынзар ӧнетін сайт пастыра азынада пазын саларға оңдай пар. Анаң кӧп кізі тузаланча. Килгебіс, андағ тесттер чоғыл. Пір-ікі документтер сдавать пирібіс, можно чоохтирға чарир, алғабыс, пірдее тіс-тастас чох. Ортых ааллардаң киліп, азындыра иди тусха пас салғанза киліп, пір саңай прай нимені идіп, парыбызарға хайда-хайда килістіре. Ирткен чылда Асхыс аймаандағы ГИБДД пӧлиинзер пос транспортын санға турғызарға 1800 азыра айланыс иділген. Машиналығ чӧрерге чарадығ пічии 2000-ға чағын кізее пирілген. Ирткен чылда, 2019 чылда пістің услуга удовлетворённости граждан пол парған 98,5 процент услуга удовлетворённости. Это, ниме, пістің приказтаң, если саналза, не менее 90 процент поларға кирек. То есть 98,5 это уғаа мағат піске, то есть. И піс ол нименің позицияның как бы придерживаться полчабыс. Хазна услугаларын пирҷең пӧлік Асхыс аалның ортазында. Пеер хайдаң даа читіп аларға оңдай пар. Автовокзалдаң даа ырах нимес.